Mi anndaa taw si no nanaade moƴƴa, partage on kadi moƴƴa, no woowiri non. E pause ji ɗin ɗi waɗay, no ɓe wiiri non hannde ɗoo. Kono hannde mi utilisay mot goo, hara mi wi'aali pause. Je ne sais pas si je dois intervenir en français ou si je dois intervenir en pulaar ou faire les deux. Je me ferai l'obligation de le faire dans les deux langues, pour diverses raisons. Mais avant cela, je voudrais d'abord revenir sur ce que j'ai trouvé ici, dans cette salle, en commençant par vous poser une question simple. Ce verre-là, si je vous pose la question, est-ce qu'il est à moitié vide ou est-ce qu'il est à moitié plein ? La question est à 0 dollar ou à 0 euro. Il n'y a pas de prix à gagner parce que c'est simple. Chacun aura sa réponse. D'aucuns diront que le verre est à moitié plein, d'autres diront qu'il est à moitié vide. Mais si on cache ce verre-là, je vous demande celui-ci, la réponse est unanime. Le verre est vide. N'est-ce pas ? Si mi landike on oo weeru ɗoo, si mo waɗori haa e hakkunde, kaa e mo wiidi haa e hakkunde, jaabawol ngol seeday. Hara le mo kara no mari goonga. Kono si mi landike on oo weeru ɗoo, si mo waɗori e si o waɗoraa, si naa hara ko ɓe gite mun ɗen mari dibinden, mo reeni ko wiidi. Sans équivoque, le verre là est vide. Maintenant, je voudrais vous poser encore la même question. Si ce verre-là, il est plein ou s'il est vide ? Là aussi, la réponse est sans appel. Il est plein. Oo weeru ɗoo kadi mo landike, si mo waɗori, ɗon kadi si naa mo dibinden, o landetaake ɗun ɗoo hino waɗori. Waɗen cette fois-ci, mais waɗen ɗoo ɓuccen ɗoo gokkunni. Woɓɓe goo landoto ko honɗun waɗi si Toola landii ɗun ɗoo. O weltanaaki taw jamaa on ko tawi nder ɗoo no heewaa kon, maa ko tawi nder ɗoo heewaa kon. Le premier exercice que j'ai voulu faire en improvisant ce discours, parce que justement, jusqu'à hier soir, on me demandait c'est quoi le discours que je veux présenter. Et la réponse était celle-là, c'est le terrain qui va commander. Je ne ferai pas de discours improvisé, mais j'improviserai sur place ce qui s'impose à nous. C'est un jeu de mots, hein. C'est un jeu de mots. Je n'avais pas vu le modérateur. On n'avait pas échangé, mais c'est comme s'il était dans mon esprit pour dire : faites attention à ce qu'il dira. Parce que c'est pas une insulte de dire que ce ne sont que les doués d'intelligence qui comprendront la démarche un peu. Le colonel, que je vais appeler colonel, même s'il est plus connu pour être Monsieur Barry, consultant, politologue, plusieurs titres, a dit qu'il a regretté le désordre dans cette salle. C'est une interpellation qu'il nous fait. Certains diront que c'est un couac pour un invité. Non. Celui-ci a vu évoluer cette œuvre qui est le FRAPP. Donc, lorsqu'il voit le FRAPP en difficulté, parce qu'à l'époque, il y avait des chaises vides, et je me demande encore si ça n'a pas un lien avec mon retard, s'il le dit, c'est légitime. Et c'est le lieu de vous présenter nos excuses pour ces désagréments. Yaafino kadi e mooɗon onon ɗoo fow, ko tawi ko mi neeɓi taw si mi ari mi hewti, e ɗin ɗi tawata waɗii ɗoo, ɗi tawata woɓɓe e mon yiɗaali no ɗi waɗiri non. Mi taw yewtere nden no ɓuri welde fii e ɓaawo caméra on idii sa jooɗike yeeso yimɓe ɓen. Certes, 5000, 10 000, 12 000 ji wowɗi heɓaade ɗin ɗi yaltitaali ɗoo. Kono banni ɗi yaltitaali kadi, hein. Parce que si ɗuuɗano nder ɗoo, mi waawataano ƴettude yewtere. Tellement que haray pression on hino ɗuuɗi. Ko mi fuɗɗori oo weeru ɗoo, ko parce que woɓɓe innay ɗoo jooni wondema heewaaka nder ɗoo. Heureusement, goɗɗo e intervenant ɓe ɓe wi'i, ha, hino heewi dey. Parce que ko Bercy no gasa woɓɓe goo woni e ndaarude, ndaara salle meɗen on ɗoo. Ɓe ndaaraali argol gooto ɗoo tun, ko buy. En nanii ko ɓee ɗoo yewti kon. Ka nguure maɓɓe on heɓetoo ɗon ɓe acci fii argol tawee ɗoo. No woodi woɓɓe, en plus colonel on ɗoo, tawɓe ko bimbi ɗoo ɓe hewti fii tawegol ɗun ɗoo. Tawɓe ɓe waalu doginde, woɓɓe ari gaari e parking, waali ɗon, weeti tawdi e men, ɓe munnaali taw yitere. Hara ko gooto e ɓee ɗoo tawanoo nder ɗoo, min haray no heewi mi gite. À plus forte raison, o guluuji yimɓe arɓe ɗoo. Fii on ɗun min nani guluuji, et vous permettez encore que je balance en français, c'est parce que, et c'est là où je vais justifier l'une des raisons de mon retard, vous avez vu les flyers, il y avait beaucoup d'annonces de personnes, de personnalités et de regroupements qui devaient être là. Et vous avez remarqué en même temps qu'il y avait des chaises vides. Parce que ces chaises, justement, étaient réservées à ces personnes. Mais comme l'a dit quelqu'un ici, il y en a qui n'ont pas voulu ou pu être là parce que ayant peur pour la suite de cet événement. Donc, qui ont désisté à la dernière minute et d'autres qui ont été appelés lorsque leurs noms ont été cités pour nous appeler ce matin et dire finalement nous ne pouvons pas venir parce que ayant subi des pressions. Et ces pressions, vous, vous avez résisté à ces pressions pour être là. Vous vous êtes affichés. Jusqu'à ce que je venais là, je parlais avec d'autres qui pleuraient au téléphone parce que ne pouvant pas justifier leur absence dans cette salle-là. Et j'ai dû me mettre quelque part pour consoler ces personnes et leur dire, je vous comprends. Ne vous en faites pas. C'est ce mal qui nous a rongés depuis 1958, ces intimidations et ces peurs. Alors que l'agneau a toujours peur du loup, mais c'est finalement le berger qui l'amène à la boucherie pour l'égorger. Mbeewa mban, mba hulɓinirte bonooru ndun, kono ko wonɗo waɗde ngaynaaku on, si juldeere nden hewtoyii, naɓoyta mban mbeewa ka daral, mba hirsoyee. Ko Pulal mi yewti on, ko français mi yewti. Miɗon anndi, hiɗon faami ko mi misiɗoo kon. En d'autres termes, ce n'est pas le fait que vous ayez peur de ce mal qui nous ronge qui va vous sauver du mal. C'est le fait d'affronter ce mal qui pourra régler le problème. Et je suis ravi et très honoré de voir toutes ces personnalités. J'ai dû me retenir pour ne pas être émotif ou succomber à certains propos qui m'ont été adressés ici, à tel point que je perds mon latin. Pourquoi ? Parce que lorsqu'on est en train de lutter contre les émotions pour ne pas pleurer, parce que d'aucuns pensent que les larmes, c'est un signe de faiblesse, non. Le prophète n'a ri qu'une seule fois jusqu'à ce qu'on a vu ses dents. Mais le nombre de fois qu'il a pleuré, on n'en compte pas. Est-ce qu'il y a quelqu'un de plus fort sur cette terre que cet homme-là ? Mais il pleurait. Certains diront que les larmes, c'est pour les femmes. Et d'ailleurs que lorsque vous enlevez la lettre L, ça devient une arme. Parlant justement des femmes, j'ai été très séduit par le courage d'une triple victime. Pourquoi ? D'abord, malgré que le pays, la Guinée, soit la Guinée, qui signifie femme, aujourd'hui, quelle est la place des femmes en Guinée ? Vous allez répondre à cette question, mais une femme a dit ici nulle part. Cependant, les femmes sont utilisées pour faire de la propagande lorsque le besoin est là. Or, est-ce qu'il y a ici une personne qui n'a pas une mère ? Il n'y en a pas. Il y en a qui ne connaissent pas leur père. Mais on a toujours une mère qu'on pleure, même si elle n'est plus de notre vie. Je ne voudrais pas en fait monopoliser la parole parce que ce que je voulais dire a été dit. Mais je sais que vous attendiez à ce que je dise quelque chose. Je vais commencer par répondre à la question du doyen qui dit, c'est quoi le FRAPP ? Pourquoi ? Eh bien, un petit garçon a voulu nous le dire dans ses propres termes, Et lui, il n'a pas encore 15 ans, hein, à plus forte raison 18 ans pour aller voter. Un autre là, qui est d'ailleurs mon homonyme, je profite de l'occasion pour dire que je m'appelle Abdallah, à l'état civil. Et je suis ravi de voir que Koumalo, que je connaissais comme étant Kim, est mon homonyme. On m'avait posé cette question, j'ai dit ko maccuɗo Allah mi innetee. Mi traduisu innde an nden. Certains pensaient que je voulais en fait cacher cela. Non. Tola, c'est quelque chose qui m'a collé à la peau par accident. Et aujourd'hui, l'autre prénom a disparu. Il y en a même qui ajoutent à ça Tola mo neene. Je parlais tout à l'heure, mi inni mi waɗataa pause ji, mais mi ɓucca ɗon ka neeniraaɓe ɓen, mi yiltitoo ka ɓee ɗoo wi'i ɗon ka mi wi'i ko ɓe victime laabi tati. Go'o, sonnaajo on ka o waɗaa ɗon, par ignorance et par maladresse. Deuxièmement, ko o woni victime ɗon ka stade. Troisièmement, ka tawi ɗon fii yo o waaw arde o tawee ɗoo o asuma, o dû résistugol e piiji bus. Parce que no woodi wonɓe mo wi'oyde, si wi'aali mo, a CNRD yii yeeso maa ngon ɗoo, sa hootoyi Lagine ka aéroport ɓe habbi ma. Justement, ko ɗum haɗi woɓɓe goo ara ɗoo. Sinaa ɗum salle on en hejjataano nder ɗoo. Mi yeetike on ka mi arata woɓɓe hino wulla, mi jooɗi nokku goo fii konsolugol ɓe. Woɓɓe kadi men yewti, un politique a dit tout à l'heure qu'il ne faudrait pas du tout ethniciser la lutte. Lui, il a dit que c'est justement parce que les politiques profitent de notre division, voilà pourquoi ils sont là. Sinon, notre gouvernement actuel, c'est quoi ? 27 ministères ou 28 ? 27. Comment pouvez-vous comprendre qu'on parle de solidarité gouvernementale entre 27 et qu'on ne puisse pas parler d'unité nationale d'à peu près 12 millions d'habitants ? Lorsqu'ils sont en train de faire le crime, ils sont solidaires. Et c'est cette solidarité qui les empêche de couler. Parce qu'imaginez lorsqu'il y a eu démission de ministre, quel impact cela fait sur la communication et l'image. Mais ils font tout pour garder ça. Même quand il y a démission, finalement, ça se traduit en expulsion. Le CNRD aujourd'hui est dans une crise énorme. Mais il cache. Alors que nous, nous avons montré ici, ou nous avons failli montrer ici, qu'ils peuvent nous intimider même au-delà des frontières. Moi, on m'avait intimidé pour dire que si je venais à cette salle, d'ailleurs que si j'arrivais en France, je vous épargne ce qu'on m'a menacé de dire. Il y a quelqu'un qui me suivra ici, qui sait, un administrateur d'une page de grande vue, de grande audience, qui m'a envoyé une capture d'écran de menaces envers mes parents. Je ne répéterai pas ce que ces menaces ont dit, mais je veux juste attirer votre attention sur le fait que nous sommes en train perpétuellement de résister. Pourquoi ? Parce que le simple fait de dire que vos parents ou vos proches sont exposés de ceci ou de cela, et de faire fi de cela, est déjà une résistance. C'est ce que vous avez fait en étant là. Donc, le FRAPP, justement, qui est le Front républicain pour des actions patriotiques, c'est pour faire ce que le slogan a dit, changer de méthode. Il est temps. Jusqu'ici, nous sommes en train de vouloir faire la même chose et s'attendre à un résultat différent. Einstein disait que cela, c'est de la folie. Ɓe inna e pulal, ƴoƴugol ko e hoore goɗɗo. Si ko e hoore maa, ko yaggugol wi'etee. Si tawii non an ko wonɗaa e waɗde kon, a arii, a duɗɗike, a yiltitike ɓaawo, a artii, a duɗɗike, a yiltitike ɓaawo, haray ko dambugal ngal mari problème, kaa ko a wonɗo e duɗɗaade on. Ko dambugal ngal mari problème. Mi wi'a ɗum ɗon. Parce que sinon, ɓay hiɗen anndi ɓurɓe e ɗuuɗude ɓen ko ɓen sikkuɓe han jooni hiɗen waawi waɗde piyun gootun kun goɗɗun sanza. Si wiɗen non yen créé o FRAPP ɗo, taw o won, na parti politique, parce que si en yehi ka terrain politique, woɓɓe no woodi haaju maɓɓe alaa e woote. Parce que ɓe wooti, ɓe wootitike, ɓe yaali sansi. Si en inni kañum kadi ɗen yaarde jooni ka diina, woɓɓe goy no woodi ɓe hoolaaki e Alla no woodi. Pourtant le ɓe wonda. Ko haqqe maɓɓe kadi tawgol ɓe hoolaaki Alla no woodi. Aaye mo neɗɗo on waɗi ɗo, o ɗo kadi men yewtaali. Ko Alla woni e moƴƴinde waɗa alhaali on longini mo o aaye. Aaye on ko honɗum wi'i hay so firaali mo? Ko wondema yaananaama ɓen tawɓe hino dooleede, yo ɓe darto maa yo ɓe yotto. Ko honɗum non ɓe wona e doolireede? Ko fii ɓay tun ɓe wi'i ko Alla woni jeyɗo men on. Ko tort maɓɓe on fow non. Jusqu'ici, tous ceux qui sont morts dans notre pays sont morts du fait de leur conviction ou bien du fait de leur appartenance à quelque chose qu'ils n'ont pas choisi. Le Front républicain, justement, pour ses actions patriotiques, c'est pour briser ces compartiments entre Guinéens. On devait avoir les forestiers ici, on devait avoir ceux du Mandeng ici, même ceux du Haalpulaar. Les raisons évoquées par les uns ou les autres, ou et les autres, sont à peu près les mêmes. Pourtant, je ne parle pas de cela, hein. C'est juste pour vous donner et corroborer ce que nous avions dans les flyers. Mais je suis ravi de me rappeler que lorsque Dieu a créé la terre, il n'y avait qu'un seul individu. C'est cet individu, de lui est venue une femme, et c'est de ces deux-là qu'il y a eu cette multitude, ces 7 milliards de personnes. D'ailleurs, si j'avais trouvé la salle archi comble, j'aurais eu peur. Une nouvelle fois. Pourquoi ? Parce que généralement, les choses qui commencent avec engouement terminent par ce que nous ne souhaitons pas. Par contre, celles qui commencent avec évolution sont celles-là qui aboutissent. Ce qui m'amène à vous donner une petite anecdote ici de sagesse. Mi anndaa si ɗon anndi ngal kewal inneteengal Chinese bamboo, kewe chinois. Woɓɓe inna ɗum rotin. Woɓɓe kadi inna ɗum innde goo. Ngal leggal ɗoo, fii yo ngal fuɗu, duuɓi 5 hara hiɗa ƴetti, hiɗa yarnude ko ukkuɗaa kon ka nder leydi. Ko ɗum woni foɗɗere nden. Duuɓi 5 hara hiɗa yarnude. E nder ɗin duuɓi 5, si woni ñallal gootal a waɗaali ndiyan, ngal maayay. Ko yaa yarnu ñande woo, ñande weeti woo, ñande weeti woo, haa timma duuɓi 5. Ñande timmi 5 on woo, e nder jonte 5, ngal ƴawira 3 mètres. E nder jonte 5. Woɓɓe non lanndii ene, ngal ko e nder jonte 5 ngal njanɗi kaa ko e nder duuɓi 5? Mi lanndike on ɗo. Mi faala ɗum ɗo non yo go'oto jaabo. E nder duuɓi 5. Duuɓi 5. Aw. Ko goonga ɓe yewti, mais mi ɓeyda ɗon kadi ko duuɓi 5 e jonte 5. Parce que si arno haa ka timmi 5 ɗon, ngal fuɗɗii ƴawde tun, on tigi taƴi ngal, ngal ƴawataa non 3 mètres. Si wonaano kadi duuɓi 5 ɗin, ɗiyeɗaa jonte 5 waɗataano. Je reviens en français par rapport à ce passage. Le bambou chinois, pour qu'il ait une hauteur, pour qu'il grandisse, mi anndaa si ɓe attaquaali en page on. No nanaade an jooni? Ok. Pour que ce bambou puisse grandir, lorsque vous mettez la graine dans le sol, il faut arroser cette graine d'eau pendant 5 ans. continue. Chaque matin, il faut mettre de l'eau. Lorsque vous ne mettez pas de l'eau, ne serait-ce qu'une seule journée, les chances pour que ce bambou-là ne grandisse pas, donc qu'il y ait cette germination, sont énormes, à tel point que le processus peut s'interrompre. Mais au bout des 5 ans, en 5 semaines, ce bambou-là va grandir de 3 mètres. Et la question qu'on avait posée à l'auditoire, c'était de savoir est-ce que ce bambou a grandi en 5 ans ou bien en 5 semaines. La réponse était en 5 ans. J'ai ajouté qu'il a fallu 5 ans, 5 semaines. Pourquoi je dis ça ? C'est parce que le FRAPP là, c'est la continuation de toutes les luttes qui ont été faites. Et là, peut-être, nous sommes au niveau des 5 semaines. Comment nous allons aboutir ? C'est pas en focalisant simplement cette lutte à Tola. Si cette lutte-là ne se résume qu'à Tola, c'est que j'ai des peurs. Parce que la force de frappe réside en vous. C'est vous, le public, qui faites que cette lutte-là échoue ou qu'elle réussisse. Et aujourd'hui, je suis très ragaillardi, je vous le dis, sans extrapolation, d'entendre tout ce qui a été dit ici dans cette salle, qui a fait que j'ai réduit beaucoup de 10 mon temps de parole, pour ne pas me répéter. Sincèrement. Et changer de méthode, comme l'a dit Kim, réside à notre façon de voir d'abord les choses, ce verre-là. J'ai fait cette illustration et vous n'allez pas tout comprendre aujourd'hui sur ce verre-là. Pas parce que je suis en train d'insulter votre intelligence, non. C'est parce que les bonnes choses prennent du temps, comme ce bambou. Je ne souhaite pas qu'il y ait encore 5 ans, même 5 mois, avant qu'on arrive à notre objectif. Mais rassurez-vous que ceux qui pensaient qu'on allait taper poteau, même s'il n'y avait qu'un seul individu dans cette salle-là, on n'aurait pas tapé poteau. Parce que le fait d'être là et de défier les intimidations, c'est en soi une victoire. Il a fallu qu'un jour une femme se lève et qu'elle dise dans les bus que je ne me lève pas pour toi le blanc, pour qu'aujourd'hui un noir s'assied à la Maison Blanche. Une femme. C'est vous. C'est vous. Ne pensez pas que cette lutte-là se fera sans vous. La première victime dans la religion musulmane, ce fut une femme. Je ne souhaite pas qu'il y ait de mort de femme, hein. Je ne le souhaite pas. Et c'est en cela que nous, nous devons nous battre pour ne plus qu'il y ait de mort. Enough is enough. Que ce soit une mort féminine ou masculine, que ce soit durant des vieux ou des enfants, comme Amadou nous l'a dit, une mort, c'est une mort de plus. La vie humaine, elle est tellement chère qu'il ne faut pas du tout l'ôter. Parce que ça prend 9 mois pour que cette vie-là soit visible. Et c'est la souffrance d'une femme.